Hai, ita-boot gosta traveling no halo vídeo badak kona-ba fatin turizmu hotu iha ita-nia rai-laran? Keta lakon oportunidade ida-ne'e. Agora iha ona kompetisaun kona-ba vídeo traveling ba fatin turizmu hotu iha ita-nia rai-laran, ne'ebé organiza husi Mad Dog Adventure. Antes atu tama, keta haluha follow lai Instagram husi Mad Dog Adventure nian hodi imi hatene informasaun ne'ebé klaru iha ne'ebá. Oinsá atu tama, kria traveling video kona-ba fatin turizmu ne'ebé iha ita-nia rai-laran hotu, ho durasaun mínimu 45 segundos i másimu 1 minutu. Faze segundu, hatama ou post iha ita-boot sira-nia Instagram ho caption Mad Dog Adventure. No keta haluha tau hashtag Mad Dog Adventure, segundu, Ha'u-nia Timor-Leste, i terseiru, Explore the Undiscovered. Faze terseiru, share vídeo ne'e ba ita-boot sira-nia kolega sira hotu ne'ebé iha Instagram laran. Anúnsiu ba manán-na'in sei fó sai iha segunda, dia 19 outubro, agora. Ne'ebé lalais maluk sira, lalais aproveita tempu ida-ne'e hodi kria buat ruma. Karik ita-boot mak sei sai manán-na'in ba kompetisaun ida-ne'e. No iha ne'ebá sei iha mós prémiu. Imi mós bele kontaktu diretamente ba sira-nia website sam@maddogadventure.com.au ou www.maddogadventure.com.au. Ne'ebé ba maluk sira, keta lakon oportunidade ida-ne'e, lalais apply no karik imi mak sei manán-na'in ba kompetisaun ida-ne'e. Ha'u Romri, até hasoru malu iha next video. Bye.